ʻIa ora na e mānava i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i teie faʻanahoraʻa A tanu anaʻe. E hiʻo mai tātou i te parau o te mau māʻa tupu raumatie. ʻUa rau hoʻi te mau māʻa tupu raumatie e tanuhia nei, te reira e tōna ʻū, te reira e tōna ʻāminamina, te reira e tōna huru, e terā e tōna nātura. Hiʻoraʻa, te salade nō te mau pae fenua toʻetoʻe nō ʻEuropa mai ia ʻoia, ʻāreʻa i te mau pota tinitō nō te mau pae fenua huru veʻaveʻa nō ʻĀtia mai. E peu teie a te mau ʻĪtāria nō Roma i te ʻamu i te māʻa tupu raumatie mai te salade, hou aʻe rātou e tāmāʻa anaʻe atu ai. Te reira, nō te faʻaineine ia i tō rātou ʻōpū i te fāriʻi i te māʻa. I teie mahana, tē tanu rahi nei tātou e tē ʻamu rahi nei tātou i te mau raumatie, mai te salade, te pota, e tē vai atu ra. E hiʻo mai tātou i roto i teie faʻanahoraʻa, nāhea i te tanu i tā ʻoutou iho mau māʻa tupu raumatie. ʻA tahi roa, tītauhia ʻoe ʻia māʻiti maitaʻi i tā ʻoe mau huero, ʻia au i tō rātou huru. ʻA māʻiti i te mau huero pautūtū maitaʻi i mua i te maʻi e te huru o te ahu o te mahana. Hiʻoraʻa, nō te mau salade, tē vai nei te huru piʻihia mineto. E tano ʻoia i te tanuhia te huru o te tau. Te tau veʻaveʻa ānei, te tau mua ānei, e te tau toʻetoʻe. E nehenehe ʻoutou e hoʻo mai teie mau huero salade i roto i te mau fare toa hoʻoraʻa tauihaʻa faʻaʻapu. Teie rā, nehenehe atoʻa ʻoutou e haʻaputu i tā ʻoutou iho, mai niʻa mai i te mau tumu salade o tā ʻoutou i vaiiho ʻia tupu noa. I muri aʻe tau hepetoma, e ʻūʻā mai ia te mau tiare. E ʻia ʻūʻā te tiare, e tīaʻi ia, ʻia toro mai te mau ʻōumo ʻuoʻuo i te vairaʻa o te tiare. E tīaʻi 50 tae atu i te 70% o te mau tiare o tei huri i te vairaʻa tiare, ʻa ʻoʻoti atu ai. E tāpū te tumu i te raroraʻa, e ʻa tāʻiriʻiri iho i roto i te hōʻē pūtē. ʻA haʻaputu mai te mau huero nō te tāraʻi te tahi puʻe mahana i te vāhi pūvaivai, hou ʻa vaiiho atu ai i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa ānei. Nō te faʻaineine i tā ʻoutou tanuraʻa, e piti faʻanahoraʻa o tā ʻoutou e nehenehe i te rave. ʻA tahi, te tanu ʻāfaroraʻa i roto i te repo fenua, e ʻaore ia, te tanuraʻa i roto i te mau vairaʻa, hou ʻa tanu atu ai i roto i te repo. Nō te tanu ʻāfaroraʻa i roto i te repo fenua, tītauhia ʻia faʻaineine i te tahua. Mea tiʻa, ʻia huri atoʻa mai te repo haʻamaitaʻihia piʻihia compost i te vāhi tanuraʻa, ʻia maitaʻi atu ā tā ʻoutou repo nō te tanuraʻa. Eʻita te mau pota tiare e au i te hōʻē tahua e tararapu ai te pape. Nō reira, ʻārai i te huri maitaʻi i tā ʻoe repo fenua, ʻia nehenehe te pape ʻia tahe, e ʻia vai haumi noa te repo. ʻAita hoʻi te mau raumatie e au i te paʻura. ʻA rave mai te mau huero nō te ueue tiʻaraʻa i roto i tā ʻoe iho faʻaʻapu. ʻA haʻapoʻi atu ai te repo nā niʻa iho, fārerei noa ʻia pata ʻoiʻoi tā ʻoe huero. ʻIa oti, ʻa faʻarari atu i te repo faʻatanotano noa. Ei rāveʻa rā ʻia ʻore te mau huero māʻa e māuʻa, mea tiʻa ʻia haʻapata i tā ʻoutou mau huero māʻa i roto i te mau vairaʻa mai teie. ʻA tuʻu atu rā i tā ʻoutou vairaʻa i te vāhi marumaru e tae atu ai te taime ʻa pata mai ai te mau rōʻere mātāmua. ʻEiaha atoʻa rā e haʻamoʻehia i te ara i te mau ʻanimara, te ʻiore ānei, te moa, te manu, ʻo te pauroa hoʻi tā ʻoutou mau māʻa tupu i te ʻamuhia. ʻIa pau e piti ʻaore ia e toru hepetoma, ʻia matara mai e maha e pae aʻe mau rōʻere mātāmua, ʻua tae atoʻa ia i te taime nō te tanuraʻa i roto i te repo. I niʻa i tā ʻoutou paʻi ʻaore rā i tā ʻoutou paʻepaʻe tanuraʻa, ʻa rēni mai te hōʻē rēni e 5 aʻe tenetimetera i te hōhonu. ʻAreareahia 20 tenetimetera i te ʻāpoʻo tātaʻitahi. ʻA tuʻu atu i te mau vairaʻa tumu māʻa hotu i roto i te pape, 15 aʻe minuti, hou ʻa tātara mai ai nō te tanuraʻa i roto i te repo. ʻA tuʻu mai rā i te tumu i roto i te repo, ʻārai ʻeiaha e tanu i te mau rauʻere. ʻA huri mai rā i te repo nā te hiti, e ʻa tāmuimi marū noa atu, haʻati ai te tumu. E ʻia oti, ʻa pīpī tano noa rā i tā ʻoutou paʻi. E mea vitiviti te mau māʻa tupu raumatie i te tupu, mai te ono e tae atu e vaʻu hepetoma, hou ʻa ʻoʻoti atu ai. E ʻia ʻoʻoti mai ʻoutou, ʻa tūtau atu tā ʻoutou salade, tā ʻoutou pota ānei, i roto i te pape nō te tāmā maitaʻi. Mai te peu ē tē hinaʻaro nei ʻoutou e ʻamu pinepine i tā ʻoutou māʻa tupu raumatie, e faʻanaho ia e ueue i te mau piti hepetoma atoʻa. ʻA haʻamanaʻo atoʻa i te faʻataʻa e toru aʻe mau māʻa tupu raumatie nō te rave mai i te mau huero nō te tanu faʻahou. E nehenehe atoʻa ʻoutou e tanu i teie mau raumatie i pihaʻi iho i te pipi matie, te tōmāti, te rāti, ʻEiaha rā tāpiri noa atu i te persil e te tournesol. ʻA tanu faʻarahi te huru o te mau rauota i roto i tā ʻoutou faʻaʻapu. Rau atoʻa ïa i roto i tā ʻoutou mau mereti. Nō reira, ʻeiaha e haʻamārirou, ʻa faʻaitoito rā i te ueue, pārahi anaʻe e tāmāʻa maitaʻi.